Nhial malä kɛ nhiam wëë kɛ nath diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ jɔmɛ banɛ jɛ liŋ ɛn walɛ cäŋ 26 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ tin kɔn tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kɛ kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF mi ruac kɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Banɛ mɛ da̱a̱n cɔt ɛ la̱t banɛ jɛ liŋ kä jɛ report ɛmɛ. Kä mɛn cɔt ɛ la̱t tin walɛ rɛy wec kä Jonglei State ɛ kɛn kɔn wä nhiam. Gör wä ji̱n bi channel bi jɛ support, bi subscribe mi kɛn subscribe. Kɛ bi ruany diaal kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Gör wä bi channel bi jɛ support. Wanɛ rɛy riɛk mɛn da̱a̱n a ci tuɔɔk. Kumɛ SPLA-IO ca dɛn rialikä ni pan kä jɛ ɛn ɣöö bi kɛ riɛn gaŋ kiɛ bi kɛ kumɛ mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit bi kɛn ɛ joc rɛy wec kä Jonglei State. Kumɛ SPLA-IO gua̱thnikiɛn diaal ca dɛn rialikä. SPLA-IO kɛnɛ all the opposition tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan ca dɛn rialikä. Kä ci kɛn kumɛ SSPDF mëëdan ëë go̱o̱r ɣöö dee ben kä Pajut ci kɛn ɛ nyɔk mi joc kɛn ɛ raar. Banɛ mɛn da̱a̱n ci ɣöö dee la̱t gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ko̱rɛ ci tuɔɔk kɛ Sunday kam dec ni SSPDF kɛnɛ SPLA-IO gua̱a̱th ëëdan ci kɛn dec ni SPLA-IO ci kɛn kɛ ma̱a̱ kɛ jɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca dec ni SSPDF ca kɛ joc. Dec ni SSPDF ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee kɛn headquarter mɛn te rɛy wec ka yio̱t dee kɛn kɛp duundɛ ɣöö ka̱n ɛn nhökɛ. Mɛn ci tuɔɔk kɛ nhiam wa ci kɛn ɛn ɣöö dee kɛ cuɔth rɛc kɛ thɔrbiɛli kɛn thɔrbiɛli kiɛn ɛ tɔ̱. Ca kɛ nyɔk kɛ mi da̱k kɛ kɛ piny, kä tëëkɛ reinforcement bä mi ci ben kɛ ɣöö dee kɛn a yio̱t dee kɛn ɛ kɛp kɛn nɛy tɔ̱ bä ca kɛ nyɔk mi juɔc kɛ jɔk kä ca kɛ däk kä dɔr ɛ dec ni SPLA-IO kɛnɛ Nuer White Army. Jiɛc ɛn bo̱r kɛɛliw ci kɛn guäth ŋuan kɛn ci kɛn ɛ kɛp. Kɛ ɣöö ci kɛn kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn ɛ nhök ɣöö dee kɛn cuɔth kiɛ dee tekɛ gua̱a̱th mi wä kɛ kɛ ka yio̱t. Lat kɛn ɛn ɣöö kɛn ji̱ SSPDF ɛn ɣöö dee kɛn wec dee kɛn nyɔk mi kɛp kɛn ɛ duundɛ ɣöö ɛ impossible ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ɛ tuɔɔk. Kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛn tactic ɛn tekɛ kumɛ SPLA-IO kɛ ɣöö kumɛ SPLA-IO ca rɔɔdɛ rialikä ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ kɛn ko̱r kɛn ni ben. Mi lat kɛn ɣöö kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ bärɔw bi kɛn dec ni SPLA-IO bi kɛn kɛ joc. Nɔmɔ kɛɛliw ca kɛ jiök ɛn ɣöö ɛ kac. Thilɛ mi dee yɛn ɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee yɛn dec ni SPLA-IO dee yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ mi joc yɛn kɛ. Kɛn dec ni SSPDF kɛ nɛy ti mɔ ci kɛp kɛ yio̱w ci rɛm ɛ ŋäc yɛn diaalɛ. Kɛn kuɔk kä ko̱r kä ci lɔcdiɛn cɛ ko̱r cɛ jɛ go̱r ci kɛn cɛ kɛ dec ni SPLA-IO tin kɔn in tɛ̈r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kumɛ South Sudan dee kɛn nɔŋ mal. Dee jɛn dictator ɛn cɔal kɛ Kiir Mayardit dee jɛ juɔc juëc kuam kɛ ɣöö dee mal derɛ ben. Nɔmɔ jɛn go̱r kɛn ɛmɔ ci kɛn go̱r ɛ yio̱w kä ci kɛn mac ni kuam ŋa̱th. Go̱r kɛn ɣöö ba kumɛ ba jɛ dhil gɛr kɛ ɣöö bi kuäär mi jadid bɛ ben piny wi̱i̱ kuam. Ci all the opposition ca rɛ rialikä kɛ ɣöö bi kɛn kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit bi kɛn ɛ juɔc raar. Eastern Equatoria, Western Equatoria cikɛ run rialikä kɛ ɣöö bikɛ mac bikɛ wek kä Juba. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mɛn cɔal kɛ Jɔŋlei kulɛ la Bor tekɛ kɛ ɣöö bä bi kɛn Bor bi kɛn ɛ kɛp kä bikɛ wee rɛy wi̱c kä Juba bä. A kumɛ Kiir ca jɛ gak piny kä rɛw ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n ŋäc yɛn ɛ. Kiir guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ jääny wi̱i̱ kɔam kui̱cä mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö di̱t nikɛ diaal ɛn kɔn tin cɛ rialikä cɛ kɛ jak kä Jɔŋlei kiɛ Bor wä kɛ röm kɛ kumɛ SPLA-IO ce̱t mɛn da̱a̱n ŋäc yɛn ɛ. Ci kumɛ SPLA-IO cɛ wä rialikä kä cɛ kɛ pɛl raar ɛn tämɛ wiee cɛ rɛ mi dɔ̱diɛn kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ. Ca lat ni ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö dec ni cop kɛ ku da̱ŋ bärɔw kä dec ni SSPDF ca lat ɣöö diɛw kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca kɛ näk kiɛ more than that kä ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk. Ka yöt. Kɔn ko̱r ɛ ci tuɔɔk la dec ni SSPDF kɛnɛ wa ca kɛ mi kɛ Palaŋ attack kiɛ ca kɛ ŋa̱k rɛc kɛ nhiam ca kɛ jak kɛ ɣöö cun kɛ rɛc kä kɛ kɔr ɛ cua dukiɛn diaal cu gäk. Thilɛ mi cɔal kɛ reinforcement mi lɛl cop kä kɛ. Kɛ jɔw ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ca kɛ kɛp thɔrbiɛli, thɔrbiɛli tɔ̱ kɛ thɔrbiɛli ti wi̱i̱kiɛn ti kɛn kɛ mɛc. Nɔ ci ri mëë cia liŋ ɛn ɛ kä Johnson Olony jiök ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ moc kɛ thɔrbiɛli cop kɛ 60, kɛn thɔrbiɛli 60 tɔ̱tɔ̱ kɛ ti wädiɛn kɛ mɛc ti di̱t kɛ ɣöö dee kɛ kulɛ wä ko̱r. Nɔmɔ ca guic ɛn ɣöö pɛl kɛn kumɛ Kiir Mayardit. Kä kɔrɛ mëë cɛ lat ni ɣöö jɛn ni bɛ Nuääri bɛ kɛ näk di̱t ɛmɛn ni ti tiɛni man plan ni ɛ wen kä ɣɔ̱k kɛn kiɛ bikɛ duel bikɛn kɛ cuath. Ɛnɔ cɛ kɛ kulɛ jiök ɛn ɣöö ko̱o̱pɛ mi ci ri nɔmɔ bɛ jɛ lat go̱o̱rɛ jɛn ɣöö yɛn dee yɛn na. moc kɛ thɔrbiɛli tɔ̱tɔ̱ni. Kä mi ciɛ jɛn nɛy tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ tin ca moc kɛ thɔrbiɛli ti ti wi̱i̱kiɛn kɛ mɛc. Kä mɛ mɛckiɛn kä bä ko̱o̱r kɛ kɛ nɛmɛ ca guic jɛn ɣöö pɛlɛ ni na go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn bɛ wä nyɔk mi thiayɛ kä bɛ rɔɔdɛ lip party dɛ dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ mi ŋäc kɔn diaalɛ Agwelek force kan kɛ kɔn mat kɛ SSPDF. Duundɛ ɣöö yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bikɛ nyieny kɛ Nuääri. Ɛ jɛn plan dan tekɛ thi̱n cɛ rɛ mi ŋäc kɔn. But gua̱a̱th ɛmɛ tekɛ order mi ca thöp ɛ kumɛ SPLA-IO cɛ rɛ mi nɛ yɛn ɛmɔ. General tin kɔn in te kɛ SPLA-IO thöp kɛn lɛr kɛ all opposition force tin kɔn in te rɛy duaar ɛn ɣöö wiaa rɛy wec kä Juba. Riɛl a rɔ̱dun kä guäthnikun diaal ɛn ɣöö ko̱r a wä ni rɛy wec kä Juba. Ca jɔw mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn nɛmɛ jɛ naan diɛn ɛ liŋ kɛ kɔr ɛ banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn. Ba inɔ update kɛ tin kɔn in laat kɛ rɔ̱diɛn. Go̱r nɔ ji̱n bi subscribe kä bi tin diaal kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee liŋ bi ka liŋ ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia tekɛ mal banɛ nyɔk jɛ kä report rɔ̱diɛn kä kɔr gua̱a̱th mi cɛk cɛk.